Ытыктабыллаах Айсен Сергеевич, эйигин төрөөбүт, үөскээбит Үөһээ Бүлүү оройуонун бары олохтоохторун ааттарыттан эн бу Саха Республикатын салайааччытын Ил Дарханын быыбарыгар чаҕылхай кыайыыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бары үөрэбит. Күндү Айсен Сергеевич, эн Саха Республикатын салайсыбыт, тэрийсибит биир дойдулаахтарыҥ, улуу убайдарыҥ Исидор Никифорович Барахов, Гаврил Иосифович Чиряев, Юрий Николаевич Прокопьев үлэлэрин-хамнастарын салҕааҥҥын Саха сирин салгыы чаҕылхайдык сайыннарыаҥ диэн уолбутугар эрэнэбит уонна эйиэхэ туйгун доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, Саха сирин бүтүн Россияҕа, аан дойдуга таһаара турар үлэҕэр улахан ситиһиилэри баҕарабыт. Үлэҥ-хамнаһыҥ тахсыылаах буоллун, дьоллоох-соргулаах буол.